Kedamtang Paipai niphai 20 arni Phuloni LAMPS along kilik padopon. Bangso kilik kepadopon along kadokave bang 45 kachepatedun angbong pen bang 15 chepahaipon along BJP pen bang 13 lapen APHLC asong pen bang hini chepahaidun. Bangso Phuloni LAMPS along kevangji ningkan pho abaha kelang chariponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 20 arni mesen pen kilik pachunpon tanglo. Bangso kilik kepadopon ateng pen pini angthek peklangponlo. Bangso LAMPS kilik along kadokave bang 45 kachepate angbong pen bang 15 atum chepahaiponlo. Kehaipon bang 15 kehai atum angbong pen BJP asong pen kehaidun bang 13 atum aphan pini MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni VDC Dhoniram Ronghang atum pen karcho asai sitame dengpon. Bangso Board of Director along so-arlo ahin pen Durti Beypi 428 a-votes lapen Omphu Taropi 274 a-votes chepalongdunsi chepahaidunlo. Lapen anparta ST SC along pen Bidya Sing Rongpi 473 a-vote chepalongpon. Halapu unreserved category along pen Deori Hanse 403 a-votes, Sersing Bey 373 a-votes, Pronason Rongphar 370 a-votes, Babuson Hanse 361 a-votes pen kedanglok kadokave bang 15 atum bangso BOD along chepahaipon rinti. Pini bangso along kehaipon bang 15 atumsi kevangjilang ningkan pho apharman abangke bangso Phuloni LAMPS abangke langponpo. EM Karbi Anglong Autonomous Council, in charge cooperative Kangbura Killing, pen neli ladak vangsi alangtum kehai atum aphan matangte Board of Director kangvaipon bang 15 bangphu aphan abang nelitum certificate pilo pen atum aphan archo ponlo. Kevangji arni kedamtang keklem kedam labangso a-obhigota pen langponsi kevangji arni labangso Phuloni Multipurpose Cooperative Society rong asor aphan ma pen party shareholder atum aphan asap bak tuet tame ali kepipun thekji aphan abang kam angdeng mohan dengpon chepadopon nangpo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.